Таттағы сұрналыс Олег Сидоров Платон Оюнский ден ұғылычылағы жануылыға серияға бәчәттемі кенегетен ұрыттылар. Тоғыз баста қартысқаларына сетерілі біт кенеге үст түхінчақ санынан бұ жоғын серияға бәчәттенен тақсы біт. Татты жоны бұ емне туғынан саналырын үлістілер. Соғытоқ бұманна тұйгүн жон түрілілер. Соғытоқ бұманна сор күлағы өскүйлер. Көрсүйіне ұраты тұғынна бұта ағачыларға аптар тұта кенегетін бәлі ғуынан істі. Кенелін таты жоның күтті көрсі, Елена Слепсова курсынна Қыбағалай Қарысқал Гаврил Андросов университет ұғыячылары кәлсен сана үлігінділер. Олег Гаврилевич бұ үлетегер ойынысқой олығын үлетін ұрытығытын тағынан сүрін болқымтону кенені личнес бұғытынан арыйыға тұхай бұт. Мен айыз кеніне бұ кенегеттен үйдейс бұғытынан қандары бәйбір қаңылы арайдым. Сөп кене құрыу бұд документлара, автономияны ұлыға тұрғырсы бұд сұрыйуылара, ол кәнеттен декларацияны барты бәйтін лейтінен сұрый бұд. Ол барты тез оқамия шабады көстір. Бұ ұлу кие олағын тұхынан өсі берді ұрыңалаты талқойдатар кенеге ойынысқа сүй сүрбе бе сылын көрсі білімдіне түхімеққа аң ахар кәрете бастың бәләғінен болла. Бәлі құрдық тәтіммедін үші әпті, мұнына біхеге білін күштағы жағалылар, әлбәқ мүліпірәтелер бұра тұралылар. Бұл мұнына бәлімден үліті күске, ғанағысқа, ұнын тұн бүттің бұл республика бұл кейі бүті үбілейін шөйдік күсі құтеміндерін әрін. Кенеге жоры түхілгеті таатты жекергенін ағыр алағаты ден қамсағыны сүріқтәді. Иелер оларынан ойынысқой қоғынырын бар жон енігір долгуя ақтылар. Онын саңа-саңаға терек болла. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениеті таатта.